agini naharmani agini dolrok bai tongmani aborok ni bo maya kaknai really bo clean nani sober nani sobriety mannani hingai bo abahai situation ni haksal ni matongnai. Second point hingai bo he or she has to avoid toxic friend, toxic group. Je botabuk rehab bano thangka ebake treatment nawi bonogo bini support group rok bai ke tongkha abo hingkai asuk jora bo clean tongui mannai. Pia bini ya toxic friend rok bai bini ya kesam friend rok no nukhangkai bini naharna musungmani abo bukhawa atom sake lip khlai phayo. Boni bagai total bo saisung toxic friend rok bai kagi ma tongnai hamnani hingkai bo drug free life manani hingkai sober life manani hingkai bo o kiching song bai haksal ma tongnai. Tamni hingkai borok bai bo gedal khai bo sakno control khlai manglak. Tamni hingkai ang segangono saka bini braino CNS o bini khorok bom tomo agino kobor naijat side effect abo habjak tei aboni fan tabuk bo tongoi tongo. Boni bagai trigger sungpruo bo onek somoy control khlai mai angni thango tei relapse khlai tongo. Boni bagai omo hai kiching sai tongnai tabuk bo hamna musungya tabuk bo abo hai nai tongnai oborok ni yakni kubui kheno bo hak salungi ma tongnai. Routine namai exercise, yoga, meditation, oborok bini routine life ma tongnai daily. Ahike bo dati bo drug free sober life bo enjoy thai mannai. Tei bini agini je tongmung agini je soi ketar kaham joto thung bo kifli mannai restaurant nai bini life bini thinang bo kaham ke tawaisa somsai manphinnai obo manu obo hai ungu hamui manu relapse ungu haipano nini bukhabai strong determination bukha krak khai nung plan khlai therapy nau meditation khlai yoga khlai support group by nung communicate khlai coordinate khlai nung khoroksa kaham borok clean ngai nung tawisa nini thinang nung songsa firi man abo hai kebang ma edit borok rok hamui thangmani tongo kotor samungo kotor status tongnai rawai boni bagai maya hamani hamya hamani abo mungsa gri maya hamani mungsa gri hamui mano kya nung sak se omoni bagai tiar mangnai sak se daily routine khlai nung masoli nai tei ahai khlai nung hamnai oro sung saimano narcotic anonymous 12 steps abo counseling khlai puro rogo rehab center rogo abo class najago tei o narcotic anonymous 12 steps